Hey. Sabi, amlo kidu bai, kun ke sabole mile ase kwa itu ase to bai. Smiling face. No, never. No, never, ye kuyana. Da. No, good. Basket banai ase ya. Moi ekta rough basket banai di hoise, akhon e bana piche dhali bole na. Aru etu moi la father in law la nam para hodai din cholai thaki hoisile. Koa logo logo te immediate banai dise de moi tai uncle para dangor uncle para bamboo kati na ani dise aji phujor. Uya bamboo tan dikhi ase na gari la osor te. Aru ena hoina moi la father in law para basket banai dise. Aru ena hoina moi la husband aru moi la chokra bi yate ase bole. Ase pra kam kora tu sai ase. Tai ase pra kam kora sai ase. Tai bi dangor hoile kam koribo ase to. Aru akhi khan tu yate ase, akhi, akhi. Etu khan tu ki kobo najane, bamboo. Bamboo la. Akhi. Nagamese te kina kobo najane. Sema para akhi ase. Etu kopta la ghas bi dekhai dibi, dangor thakise, etu para hawa mara tu girai dise. Eneka banai ase ya. Apna khan bhal para sabole mon thakile. Mithun la matha. Horn eman lamba. Aru etu moi la mother in law ase. Kitchen te goi ase. Moi tu this time aha tu maharani nishina ase. Bacha ke sai ase koina. Eku kam bi kora nai, moi la mother in law ase. Eneka kam kuri ase. Eneka borton dhulai ase. Eman sundor ase na. Sabi de. Sundor la ase. Oi, sundor sai da. Sundor la ase. Aka tu smile ko da paisile, etia paise de. Tala ma tu na smile eman bhal ase de. Sabi. Moi la amloki la smile exact. Ini ranjan smile ki. Chin bi ki, cheeks bi ki. Eman lucky. Mother in law ke mili thaka moi la amloki tu. Sabi de. Eneka kam kuri ase. Smiling face. Oi, smiling face. Ki smiling face ipi evi tsnu. Hey. Sabi amloki tu bai, kun ke sabole mile ase kwa tu itu ase tu bai. Smiling face. Amloki smiling face ama ki nga mile de ya. Smiling face. Mumula. Aji tu English katha ase to post te rakhi dibi aru ite bagan te ahi jabo. Bagan te ta dujon la kitchen garden te dise. Hoi. Mumula smiling face tu kutu bai she, glu da Abzal lo di bai she de ya. Papa lo de bai she. Na, Abzal lo de. Oi. Hey, sorry, bai. Na. Pomegranate. Pomegranate laga sabji bishi thaki de hide. Bishi ulai. Oi. Ite manu la sabo. Osor te bi. Cameraman olop osor te ene dukan bi dekhai dibi. Dekhise na? Thik ase, aru niche te bi jai na dekhai dibo. Ahibi guys. Let's go down and see. Ite bi papaya la ghas ekta ase. Yate jackfruit la ghas tu etu ase, jackfruit na. Aru etu banana la, ki koi, papaya na? Papaya etu ase. Tamul tu iman bishi pa ase, sabi tu tamul. Dekhise na? Betel nut koi ase. Betel nut na. Aru etu raja marcha la, tomato la, ki ki khan yate ase de. De. Eman sapha para rakhi na ase etu. Aru yate pumpkin. Pumpkin. Pumpkin ase. Yate phul khan ase. Aru yate ki ki khan hali na ase. Aru etu squash. Squash na? Squash ase. Aru etu beehive ase de, beekeeping. Beehive la ase etu. Mango la ghas ase. Aru etu fig. Fig ase etu fig na? Aru yate gari la stable na ki koi? Etu ase. Pigsty. Pigsty na? Aru etu ki ase? This time te pig dhalna nai na? Pomelo, pomelo na ki koi? Pomelo. Pomelo. Guava la duita ase, guava na? Aru etu tate bi papaya ase. Aru etu banana. Etu ki la machang banai ase? Etu machang tu Squash aro ki ki khan hali na ase tate tu. Oh, ite ase. Pumpkin la hali na ase. Pumpkin na. Oh. Pumpkin, beans, ki khan na. Lamba beans ena na. Aro etu bi pomelo la ase, niche te orchid pali ase sabi. Orchid dikhi ase na? Orchid pali ase. Orchid tu. Ite we flowers khan ki khan pali ase. Orange la ghas ase. Ning ase etu, aro etu imli la ghas. Tamarind na, moi age ase etu imli la ghas na ase. Etu banana tu sabi to, dikhi ase. Hoi. Banana bi dikhi ase. Etu khan bi orange ki khan ase. Ekta kiba ase tate. Pomegranate la ghas. Pomegranate la ghas. Orange khan etu. Guava na ase etu na, guava. Guava, orange. Aro etu gooseberry. Etu bi. Etu khan bi hoi. Aloe vera. Ki ki ase etu na? Aro etu gooseberry bi bishi bear kuri de first te. Ghas khata hoile bi na. Kati dise toh baba pra. Kolom kurina ase. Aro etu bee. Bee keeping. Bee keeping tu sabi toh one, two, three. Tinta he hoise. Thik pura chutu jaga ase, thik pura arrange kurina rakhina ase, tahan baba ama. Etu toh chutu bee ase ro. Oh, chutu la. Bee. Dawai na, medicine thake. Pola jaise naki? Pola jaise na ase. Aro etu toh ami khan la niche te room. Moikhan family bishi ase, etu bohibo napare je, etu pra yate non-stop niche te room banai na ase. Tinta room na. Ami log ki ki bi ekbar dekhai dibo. Jaga toh chutu asile, thik pura arrange kurina rakhina ase. Etu rasta te ahibi, moi dekhai dibo. Moikhan toh bosti thik center te ase de. Etu opor khel na. Rasta toh yate thik Zunheboto pra enika ahibo de. Zunheboto pra etu ahibo. Yate pra ulai jabo. Sob black top kurina ase de. Cement plaster kurina ase rasta bi. Terrace tu sabi toh opor colin te utha la de. Terrace de. Step. Na? Thik ase. Thik ase, manu dekhai dibo. Piche te. Ghor piche la colony tu eman block dia nai na. Piche te na. Dekhai dibo aro ki ki dekhabole ase. Jaga tu eman dangor engai nohoi, rasta pura four sides te ase hoilebi. Poila tu na, etu dekhai dibi. Poila tu moikhan chutu thake time te, etu phane tu eman dangor jaga thakise toh. Burma ghas ki khan branch te pura bon kuri thake aro moikhan tu yate jai na paikhana kuri thakise. Poila tu. Manu bi moikhan ke na dikhe toh etu time te bi. Ghas khan dangor dangor thakise toh. Etu toh jaga eman etu dangor. Manu khan moikhan ke na dikhe aro moikhan tu jai na paikhana kuri thake. Burma ghas lamba lamba thakise na dam de na. Ena thakise toh. Hoilebi Etia tu jaga he na hoise sabi. Thik pa arrangement tu kuri kena ase. Photo niche te bi kiba fig tu pali ase de, dangor wala ase. Imlek tu, sabi toh. Gauri tu tahan last year te pala dikhisile, etu sal te pala nai. Imlek pra moi la ki pekhe le khuli shino sob sabi na sob chas. Asa, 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 asa. Apko moi pekhe ase na, asa. Thik ase guys, to side di thakibi aro piche te alag ki ki khan loi na ahibo apni khan lote na. To keep watching, please. Sabse important ekta. Poila tu etu niche te moi duijun te berai na jaise na. Tate phane rakhi na thakise de. Etu grain na. Moi na. Grain la hat kobo na ki kobo etu? Granary, granary. Moi na ekta kotha kobo moi de. Granary ase. Niche te thake tu moikhan uthai na upor te anise. Moi na ekta, moi la bosti tham de moi ekta encounter kura na. Manu tu etu granary tu bosti manu sob bukhi na shift kure to. Hoi to, moi moikhan bi niche te thakise shift kurina. Niche pra uthai na rakhi. Aru moi la life te first time etu granary shift kura dikhi de, eman bhari. Granary to. Poila tu moikhan yate bi gumai thakise. Chutu thake time te dada khan ki khan na. Moi para bi sal dangor ase tu. Ena hoina etu granary de na, etu granary tu bosti manu sob bukhi na shift kura dikhi. Moi la phone bia hoise na, moi la hath te video bura hoi ase sabi, etu granary tu ami para bi dangor ase, ami chutu thake time te ami la dada khan yate gumai bohe ena kuri ase. To ami khan bi bura hoi ase sabi na. Kiman sal la hobo. Chutu motor repairing to hoina thakibo pare hoile bi. Aru sob para na. Mon tu hwa nai, mon tu thake. Aka na ghor te sob para plus point to tanki, pipe, tenga pani ahi ase. Pipe etu duita ene ahi ase na. Etu tate tu kapra khan dhula la, aru ekta tu bathroom bitor te ghusa la ase. Pipe tu washroom te bi ghusi ase, aru kitchen te bi tap ekta tu kitchen tap te ghusi ase. Aru etia bi etu khan dekhai dibo. Etu hi sob para best. Etu tu baba tu spear tu khan din de na. Ekdum tai bi marksmanship na ki koi. Ekta ena na. Thermos center thaise baba to. Etu khan sob tai banai. Ako tu, what do you call this one? Basket na? Hoi, Naga basket. Naga basket and then this one. This is all basket. Etu khan sob baba para banai thake de. Moi tu etu diba pani bukhi thakise, hoi, etu diba pani bukhe na, kolsi dhal na. Etu para dhan bukhi thakise. Hoi, dhan, hoi. Moi tu etu bukhi bole comfortable moi karne to. Ami khan to enika ete khuri enika rakhi na enika chola la na, bike nishina la de pani bukhi thakise. Hoi, moi tu na, etu ula de to, etu to manu wa na uthaile moi bukhibo na pare, pani full hoise bole to. Kolsi de na, moi manu wa, moi ke piche de wa na pothaile moi na pare. Hoile bi etu khang tu na, etu khang tu manu wa na uthaile bi moi ekla bukhibole pari jai goi. Sob baba para banai la ase tu. Oi, eman mehin kam de. Kam tu tai finishing tu enika ase baba tu. Etu bi serious na ki koi tu. Eman pali ase de. Hoi, serious. Beans khan ki khan na. Enika ase de, guys. Acha. Thik ase, guys, to sai di thakibi. Please keep watching. Bosti te bira ase de. Hawa enika mati bishi garam hoile na. Jungle te birai ase to hawa mati ase. Oi, hosa bi hawa ahi ase to. Basket bana khatam hoise to. Etia cover bana ase to. Akhon na bana la maiki para manya tu sai kena. Andu paina banai di ase, baba ke morom lagi ase. Aru etu duijon tu ki kuri ase? Bhal para koi dibi na, etia sai na wai. Sandal la ase bishi na apni la nam toh. Sandal la. Sandal la ase koi nohoi. Sandal la. Sandal la ase bishi na. Sandal la story jane ase de. Bo, bo ba yala kuthono. Bo, bo kutho na la. Aji to men sa ba chutney bana ase. Hoi to. Mother in law, father in law la ghor te ado itya ye morcha choisu we. Ite na kum su bang we. Anu angan klang we kyo kum shi mo. Alo ko no shi mo abo ja ke. Aram bra buina khai te kisha mi to. Itya ye morcha choisu we. Aro amui to Mister Vlogger to jungle te jaise. Age te whistle kina marise apni khan ke dekhai dise na. Bishi garam ase bosti to. Almost same temperature as Dimapur ase de. Bacha kandi ase koina eman hala kuri ase, moi pholabo lagi jaise. Tu side te thakibo pai. Bacha kandi ase. Sabo de. Bacha kandi ase. Imlo, you're crying. Imlo kandi ase. Eh, baba ke olop bi rest kuribo nidiyo ho, jungle te birai na ase. Ite chika te olop vlog banai ase, etu bi mati loise koa. Mya, guna. Apollo resmi shibi mo ye kisi binya na la. Thank you, Joy, look ya. Ba, kutu nangila. Asnya lushi kutu nangila. Rest ne be ane thimi shim min phira na ako asha, asha kashi bane. He na khabe na ngino. Pharisee mi, Herodian mi, Saduki mi, ako kiti kishino, cross lo ba ye dave. Church te jaina chuti hoina ahi ase, church jaina chuti hoina ahi ase. Tun, tun, tun. Church dekhai dise de, tun, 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 tun kurina na. Aro ite, etu kote phane uthi ase dekhai dibo. Ite uthi na jai ase tu manu. Kila mane moi la ghor tu ite ase tu na. Aro moi la maki ase. Dekhai de nishina ite. Church jana ase de. Chenge bibi ba. Isha ba ni lumo ke kem tisi bibi ba. Isha ba agla khana. Na mo chumo ke ba. Aro etu khan bi hoi. Sob baba para banai thakila ase de. Basket, mini tu drain sapha kura la na. Etu khan sob baba pra tai la hat pra etu khan sob banai thake. Purana purana hoise etu khan toh. Bishi purana hoise. Aru etu toh aunty pra, chutu aunty, baba la bhoni pra dia la ase. Etu na. Kofta. Papa etu bosti la tu bishi mitha thake de. To etu Dimapur te, Kohima te hoise koile bishi dam ase. Etu tai ena moikhan ke gift di ase. Video call, family khan lote video call kuri ase. Baba, ama. Mora ko yu de ko yu ne ko na ba nge. A ba yu ne. Ba a tham ga shi tu a ge ba yu. Tim na ba ja ge na tim ko lo ba ja kha kha. Ke ke. Ami chilo ki chaban mora me. No never. No never ye kuyana. Da. Ma ku bangin nai. Don't touch my phone koisile, no never koise do. Kum kumo ke ya? Kum kumo banga. Ke kumo? Tisi mo bai. Na, ke na. Ano. Aji la house tour tu, baba mohan la house tour tu. Etu top view ase de. Oi, balcony te ena bohi ase moi. Balcony te ena bohi ase. Top view tu ena ase. Thik ase, manu khan church te bohi ase, ama khan church te jaise, moi ja nai aji toh. Toh, thik ase, aji la etu house tour bi. Yate bishi lamba hoile bi viewers khan bi alsi lagi jai etu para. Yate para khotom kuri di ase de guys. Toh, thank you so much for watching. Aro I'll see you in my next vlog. Bye bye.